Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to social media GMN TV, and do not forget to press the notification button and to get more information. Iha moris hodi foti no tane malu la presiza tenke husi knotak ida. Sentimentu umanu nian halo ema hotu bele hadomi malu no konsidera malu hanesan maun-alin, inan-aman ida, hanesan idozus na'in-tolu hatudu. Tuirmai ita akompaña hamutuk. Bainhira hakat ain tama ba uma laran, foti matan, haree kondisaun uma laran, la haree hetan sasán furak ruma, hafutar sala vizita iha uma ki'ik ne'e, iha de'it meza, kadeira, armáriu ki'ik ho oratóriu ne'ebé hafutar ho ai-funan nu'udar rikusoin folin boot ne'ebé sira iha. Didin uma nian hahú lahuk, sinál katak uma ki'ikoan ne'e harii no hamriik iha tinan naruk nia laran. Uma oan ne'e iha kuartu tolu, katak iha ema na'in-tolu hela hamutuk iha uma ne'e nia laran. João Berecoli Oliveira, João Francisco de Deus no Armindo Oliveira hanesan família ida iha uma ne'e. Maibé iha fulan Maiu liubá, João Berecoli Oliveira hakotu nia peregrinasaun moris no hela de'it João Francisco de Deus no Armindo Oliveira. Avó sira na'in-tolu ne'e iha relasaun família ka? Kita dook malu. Ida be mate ne'e, ne'e Maubisse. Hodi ida laran ne'e, ne'e Bekeke. Ha'u iha Dili, Dili Fatuhada muda fali mai tuur iha ne'e, mas ha'u. Di'ak, avó bele konta took nia istória ne'e oinsá mak nune'e avó ita-boot sira na'in-tolu bele koñese malu, depois bele hela hamutuk durante tinan barak sai hanesan família ida? Hela hamutuk ho ida katuas sira mate ne'e. Ida be hela laran ne'e, ida ne'e kastigu uluk be. Rai si di'ak, mai dadu iha kadeia. Sai tiha mak hela ne'ebá, hodi muda fali mai. Mai be hela sorin, kedua fó rai ne'e, ne'e ami sarani fali. Mai hamutuk mai, hodi koñese malu, koñese malu iha uma ne'e. Iha fatin mak sira mai, hodi koñese malu iha uma ne'e. Tanba katuas mate ne'e maka haree ha'u. Ha'u hela kraik, kuandu uma to'ar tiha maka nia bá lori ha'u-nia oratóriu mai tiha, tau iha ne'e. Ne'e ha'u mós lori ha'u-nia sasán sai tuir mai. Ne'e mak hela ho katuas sira mate ne'e. Iha delapan. 283. Ne'e mak ida ne'ebá ne'e mai ikus fali. Ne'e ikus. Ne'e naran Armindo Oliveira. Mai ikus. Ne'e hela tiha Taihungu ne'ebá. Dadu sai husi dador be. Hela tiha ne'ebá maka mai fali ne'e. Ha'u-nia maun ne'e fó rai ne'e. Ne'e maka sarani nia. Ho ferik mak sarani nia. Ne'e bá mak te'in. Fó ba nia han. Kuur bee, fase bikan, fase sanan. Buka ai, hormai te'in. Te'in tasak ne'e tau armáriu ne'e, nia hakarak han, nia hasai ba nia han. Te'in modo la iha, naran te'in tasak hela bá, suru tau hela nia hakarak han, hasai ba han. Feton rasik iha duni ida de'it. Hela tiha, hola tiha mane, hela tiha relak. Só mesak mane hela. João Bercoli Oliveira. Nia família iha Maubisse. Família ne'ebá mós nia ferik-oan, oan sira mós mate hotu. Mintu mate funu ne'e, bapa tama. Halai mak mate, nia ferik-oan. Oan sira mate, iha ai-laran. Nia família iha, nia la bá tiha ne'e. Nia TBO, tuir bapa, bapa kaer be, tuir bapa ne'ebá. Ne'ebá, muda mai hela ne'e, tanba be bapa haruka buka ai. Sa'e ai maka, ai tohar maka. Monu tun mai, silu tiha liman, naksalak tiha. Ne'e mak bapa tula aviaun lori mai kampu. Ne'e mak bapa husu tiha, ó-nia be alin iha ka lae. Ne'e mak nia alin iha ne'e. Ne'e mak bapa husu tiha mai tun ne'e. Ha'u iha tiha kraik. Iha ha'u-nia uma iha kraik. Ne'e be nia hela tiha ne'e. To'o be ha'u-nia uma aat fali maka nia bá lori fali ha'u sa'e mai hela fali ne'e. Ne'e mak hela nia nafatin to'o be katuas ne'e mai tan fali mak ami na'in-tolu hela hamutuk. Di'ak, durante ne'e, depois avó Albino oinsá ho nia família? Nia família iha tiha Bekeke. Avó ne'e mai nia mesak de'it, tanba mak kastigu ne'e. La bá to'o agora. La bá to'o agora, to'o ita ukun an tiha ne'e. La bá. Bekeke, Bekari. Nia família la konta ba ami, nia konta de'it be, nia be, moris fatin mak Bekeke be, Bekari ne'e. Ne'e hatete. Entaun avó João ne'e nia família besik ne'e iha? Família, nia alin sira ne'e, alin rasik ne'e. Nia alin rasik ne'e, ho nia bei-oan sira ne'e. To'o ikus fali ha'u-nian be, ha'u-nian tohar, uma tohar sira maka. Nia tun bá mak bolu. Hai, ó-nia uma tohar sira ne'e. Ne'e mak nia foti ha'u-nia orsida mai uluk tiha. Mai tau tiha ne'e. Uluk ha'u-nia orsida mai tau tiha ne'e, prontu. Ha'u mós sente la di'ak, prontu, foti nia sasán. Mai tuir de'it tanba orsida nia foti tiha ona. Orsida nia lori sate mai leten ona. Ne'ebé uluk ha'u-nia sasán mai tuir de'it. Ne'ebé hotu mai hela hamutuk ne'e. Hela, hela, to'o be. Ne'ebé ha'u-nia fatin muda sai fali ba varanda. Ne'ebé ha'u sei tuir be Maromak be la'o ne'e, fulan-fulan ne'e, hanesan fulan Maiu, Juñu. Ita tuir reza ne'ebé, ha'u-nia kuartu iha be varanda ne'ebé, ha'u sai be, bá tuir reza ne'e, ha'u odamatan xave tiha. Xave tiha ha'u bá tuir reza kalan. Ha'u mai mak foin loke odamatan tanba toba. Osan hanesan la iha mai la iha ona. Hanesan hein ba estadu fó mai, idade nian ne'e. Aproveita simu bá, hola liu tiha kedas ba saku rua. Tau hela masa boot ne'e, hodi matan. Ne'ebé taka no, taka metin hela hodi, ha'u uitoan-uitoan, hola kedas ba mina, tau hela. Ne'ebé ha'u uitoan-uitoan hodi, aguenta hodi hein fali. Fulan neen mai fali, simu fali. Foun. Be ami agora, ami naruk mesak ne'e te'in be lata rua, lata rua de'it. La te'in liu. Te'in liu ami han la udu tanba tuir modo la iha ne'e, modo la iha ne'e ami te'in uitoan de'it lata rua de'it. Hanesan han tiha, hanesan aban mak te'in fali. Desde sei aguenta to'o be fulan neen be simu fali. Lae, klosan ne'e sei halo servisu. Badain la iha hanesan bantu, bantu kahur masa. Ne'e sei di'ak, foin-sa'e ne'e. Ne'e hanesan kahur masa bá halo. Hanesan bá, badain sira kahur uma. Hanesan bolu, bá hodi kahur masa. To'o uma ne'e hotu sira fó osan, to'o semana-semana sira fó osan. La'ós família. Ami hamutuk ne'e hanesan, haree malu di'ak hela. Kona-ba sé mak iha osan uitoan, hola han, tau hamutuk, ida mak kaer, ami hamutuk iha uma laran. Hola foos ka, hola modo ka, mina ka. Tau iha ne'e, ha'u mak te'in, katuas hein bá han de'it. Katuas han sai nia osan, bá hola, nia mak lori mai, fó ha'u mak te'in. Foos fali ka, modo fali ka, mina fali ka, fó ha'u mak te'in. Te'in tasak tiha mak suru mai. Tau ba katuas han. Hanesan ha'u iha fali, ha'u bele hola fali. Se ha'u la iha, katuas mak hola. Ne'ebé haree malu di'ak hela. Moris di'ak liu la di'ak liu, hanesan normál de'it. Ita hetan ba, la hetan, tuur hakmatek. Tuur nonook. Iha mai ita han, la iha ita tuur nonook. Ita iha uma laran, iha uma ida tenke iha oratóriu uma laran. Tanba ita liuhusi agama Katólika. Ne'ebé ita-nia oratóriu tenke iha uma laran. Ne'ebé kalan, ita tenke hatuur ai-huan lilin para sunu lakan ita halo orasaun husu ba Maromak. Para Maromak bele haraik kbiit, haraik forsa mai ita, fó salvasaun ba ita. Hadook buat hotu, susar hotu, batata hotu dook husi ita. Ne'ebé oratóriu ne'e. Atu moris di'ak liu, la di'ak liu, hanesan moris hanesan normál de'it. Hahú husi koñese malu, halo belun ba malu, ikus mai sai família ida, hela hamutuk iha uma ki'ikoan, hodi hakur laloran moris ne'e durante tinan barak. Husi sira na'in-tolu, João Berekoli Oliveira, hanesan ema dahuluk ne'ebé hela iha fatin ne'ebá iha tinan 1980 resin. João Francisco de Deus, hanesan viziñu ne'ebé hela besik nia, no nia haree João nia kondisaun uma ladún di'ak, nia deside hodi bolu João Francisco de Deus mai hela hamutuk ho nia. Husi ne'e sira na'in-rua servisu hamutuk hodi konstrui uma ne'ebé sira hela ba to'o ohin loron. Hafoin ne'e liu tiha tinan balun tuirmai, Armindo Oliveira mós mai tan, no sira na'in-tolu hela hamutuk to'o ohin loron. Daudaun ne'e Armindo ho kondisaun moras no la iha forsa ona atu la'o ba konsulta iha sentru saúde. Iha kuartu ki'ik ne'e, Armindo deskansa ho esperansa bele rekupera fila fali. Ne'e, há mais 68, mai sira-ne'e sei ki'ik hotu, mai husi Viqueque, tu ka Bikari, ha'u-nia feto ne'e nia, tuir ha'u ne'e nia, oan-mane mak hela iha be, ne'ebá, naran Aber. Dua ne'e, ha'u mai uluk tiha no kani mai tuir. Ohin ne'e suni ne'e, sira bá hela iha be, uma sorin ne'e. I uluk hela Comoro. Muda mai ne'e, mai tama sira ne'e mai hela sorin. Hela ho Noemi. Agora semana mear, abaku susu, amor ke moto ona. Fernanda Ilimolga ho nia kaben matebian ona oferese rai ba João Bercoli Oliveira hodi harii uma tanba sei iha relasaun família. Hanesan viziñu ne'ebé hela besik, nia hatene katak entre sira na'in-tolu la iha relasaun família, maibé sira sai hanesan família ida hodi hela hamutuk iha uma ida. Sira na'in-tolu ne'e iha ne'e ami matan-matan. Moras ami hotu iha ne'e hotu feto mane. Ami matan-matan, sé mak haree. Maluk iha ne'ebé mak haree. Hanesan ita maluk ona, oan sarani hanesan oan. Ne'ebé sira na'in-tolu tau hamutuk. Ida mate ona hela ida ho alin ne'e. Sira dua mak hela. Armindo mós oan sarani mai hela hamutuk. Agora ida mate tiha hela sira. Feen iha oan, ne'ebé oan la mai haree. Mate mós la mai. Ami bá bolu la mai. Oan iha ne'ebé ka, tuur iha laran Tasi Tolu. Dehan la'ós ha'u-nia aman. La'ós ha'u-nia aman di'ak ona. Husik ba ami hakoi de'it. Ne'e ami labele soe. Ne'ebé ami ha'u ho ha'u-nia oan sira. Sira na'in-tolu ne'e hela hamutuk hanesan be. Aruma hamutuk sira na'in-tolu. Hela. Hela ba ita ema ne'e fó fatin ba sira tuur. Tuur ba sira mete. Ita ne'e família ona. Oan sarani hanesan oan ona. Fó nia tuur. Hela ba. Aban-bainrua ó mate karik, uma ne'e kala hela. Labarik sei hela ba. Tanba sarani ne'ebé mai tau hamutuk sira na'in. Avó João tanba família. Ne'e tanba tiu nia oan, hanesan alin. Tau hamutuk. Armindo ne'e oan sarani. Oan sarani ne'e fatin laiha mai tuur hamutuk oan sira na'in-tolu. Ba hili foti ai fa'an, Armindo ne'e fa'an ai. Agora moras ne'e, nia tau ai fa'an. Avó João ne'e. Nia be osan ne'e simu mai ne'e, nia han uitoan, rai uitoan maka ne'e, la'ós han hotu. Hola fó sira ne'e, hola hela tau hela. Mere besik iha atu ama la ha'u mate, ema la hatete ita. Be nia, iha ne'e nia mesak hela de'it. Kala ama mate, ama kala hakoi. Ha'u-nia oan. Be keke mós la mai haree nia. Ema la haree ida. Mai husik iha ne'e kala mate, ami mak hakoi ona. Hanesan kriatura, ema moris presiza malu, maske indiretamente. Iha fatin ka ambiente ida, nune'e bele forma sosiedade ida, konsiste husi grupu ema. Ema hotu iha mundu ne'e apropriadu moris iha armonia, ne'ebé indivíduu ida-idak respeita malu, konsidera malu, no ajuda malu. Aleinde ne'e, benefísiu husi moris no armonia iha uma laran ka iha ambiente ida bele hada'et ba sosiedade. Moris armonia bele ajuda sosiedade atu moris hakmatek ho seguru. Nune'e sei forma ambiente ka sosiedade ne'ebé moris di'ak no dook husi distrasoens. Ai-knanoik husi idozu na'in-tolu ne'e husik hela folin wa'in ba moris nu'udar umanu, katak ema kriatura ida presiza mós kriatura seluk, maski la'ós moris husi knotak ida mak bele sai família, maibé ho ema seluk ka fuik ho leet mós bele sai maun-alin ka família, tanba ita ema nu'udar kriatura Maromak nian ne'ebé moris no iha tuir Maromak nia ilhas.